Problem number 2 tayo class ng sales type lease. Yeah. problem number 2. Shina Corporation offers leasing alternatives to its customers. The data relative to a typical lease offered to Alessi follows. So, the lease term is 10 years. The estimated useful life of the asset is 12 years. The lease is initiated on January 1, 20X1 payments of 560,000 are due every January 1 for the duration of the lease starting or duration of the lease term starting 20X1. Ibig sabihin yung payment na 560 begins immediately January 1, 20X1. The lease portion of the building is expected to have a residual value of 200,000 at the end of 10 years which the lessee has guaranteed. So, ibig sabihin, itong 200,000 na to, this is a guaranteed residual value. The assets cost in the book of the lessor is 2.4 million. The rate implicit on the lease is 12% and the present value of annuity due at 12% is 6.328 to The present value of 1 at 12% for 10 periods is 0.321973. And itong problem number 2, plus ng sales type list, ay meron itong 6 questions. And to reiterate na rin, class class no, ng computation ng accounting considerations ng sales type list, we are going to solve itong problem number 2 by computing again. all the accounting considerations for sales type lease okay so unang accounting consideration class na kinocompute is yung computation ng gross investment gross investment is simply the gross amounts of lease payments plus the gross amount of unguaranteed residual value. Ang lease payments are composed of fixed lease payments, variable lease payments, guaranteed residual value, purchase option, at termination penalties. So, yung aggregate ng limang yon yun ang komposisyon ng lease payments. And syempre, dito sa ating problem solving, ang available lang dito, class, no, ay yung um, fixed lease payments. Ayan, fixed lease payments. Fixed lease payments, so we're going to multiply 560,000 by lease term equals 5.6% million. Okay, so wala namang variable lease payments dito sa problem number 2, pero merong guaranteed residual value. So, ko din natin ang guaranteed residual value. Okay. Wala ding purchase option sa problem number 2 at wala ring termination penalties. No. Ayan. okay. Therefore, the gross amount of this payment is 5.8 million. Okay, 5.8 million. And sa problem number two, hindi available ang unguaranteed residual value. So the unguaranteed residual value is zero. Therefore, the amount of gross investment in the list is 5.8 million. Okay. Number two, accounting consideration is yung computation naman ng net investment. net investment in the lease. Ang computation ng net investment in the lease is simply the present value of lease payments plus the present value of unguaranteed residual value. Present value of lease payments plus the present value of unguaranteed residual value. In this case, class kukunin natin ang present value of fixed payments kukunin natin class no ang present value ng fixed lease payments. 560,000 multiplied by present value factor 6.328250. Ayan. Okay. 560,000 times present value factor equals 3 million five hundred forty three thousand eight hundred twenty. Okay. Next we have present value of guaranteed residual value two hundred thousand times the present value of one point three two one nine seven three equals so round lang natin sixty four thousand three hundred ninety five okay so the total present value of lease payments class no the total present value of lease payments is um three million six hundred eight thousand two hundred fifteen Ang present value of lease payments is 3,608,215. And again, wala namang unguaranteed residual value dito sa problem. So therefore, the present value of unguaranteed residual value is zero. Therefore, our net investment in the lease is 3,608,215.

That is our unearned interest income for this lease. Number 4 class na accounting consideration is yung computation ng sales. Computation of sales is the lower of fair value of underlying asset and present value of lease payments whichever is lower. okay whichever is lower so dito class sa problem number 2 hindi available ang fair value of underlying asset no? hindi given hindi available while the present value of these payments kakakompute pa lang natin ito kanina ito yon 3,608,215 therefore ang sales natin would be 3,608,215 That is our sales. Yan. Number five na accounting consideration is computation ng cost of sales. How to compute cost of sales? Cost of sales is the carrying amount or cost of underlying asset minus, no, minus the present value of unguaranteed residual value plus initial. Direct cost. In this case, class, 2.4 million ang cost ng underlying asset. Tapos, walang present value of unguaranteed residual value and wala din namang initial direct cost na given. Therefore, our cost of sales is 2.4 million. 2.4 million. Sales natin, 3,608,215. Cost of goods sold, 2.4 million. Therefore, our gross profit, which is yung huling accounting consideration sa sales type list, is yung difference lang ng sales and cost of sales. Gross profit is equal to one million two hundred Okay, yeah. Kaya masasagot na natin, class, yung question number one. How much is the sales should na recognize at the inception of the lease? That's 3,608,215. How much cost of sales should na recognize at the inception of the lease? 2.4 million. How much gross profit, number three, should na recognize at the inception of the lease? 1,208,215. Number four, how much is the amount of interest income should China recognize in its December 31, 20X1 financial statements? So, dito class sa number four. Gawa na lang ulitayo no, ng amortization um, table. So, dito na lang. No? Say ilalim. We have the date, tapos collection, then we have the interest of 12%. Then we have here the principal and the carrying amount of the lease receivable. The date is January 120X1. How much is the carrying amount of lease receivable? As of January 120X1. Therefore, ito ay equal sa ating net investment: 3,608,215. Okay. Tapos nagbayad din ng January 120x1 560,000. Wala pang passage of time, therefore wala pang interest diyan. The entire 560,000 is applicable sa principal. Therefore, ang carrying amount natin ay mababawasan ng 560,000 million 48,215. Okay. January 120 x 2 magkakaroon ulit ng payment na 560. And this time, magkakaroon na ng interest. Dahil meron ng passage of time. Ayan. 3,048,215 times 12%. You no, know, that's, that's how much yun? 365,700. Round na lang natin, 786. The difference ng collection and principal is 194,214. Therefore, our carrying amount would be 2,854,001. Okay. Ayan. Sige. Okay. Diretso na natin hanggang 20x3. January 1, 20x3. So, may 560,000 ulit na collection. We have interest income na 342,000. How much 'yon? 480. We have here the principal 217,520 and carrying amount 2,636,481. Number four, how much is the amount of interest income should Sheena recognize in its December 31 financial statements? Ang sagot natin dyan, class would be ito, yung nasa um, nasa row ng January 1, 20x2. 365,786 is the amount of interest income to be recognized in Sheena's financial statements of December 31, 20x1. 365,786. Number five, how much is the total income of Sheena from this list for the year 20x1? So, syempre, alam naman natin, class, na sales type list, ang income ng less, ang income ng lessor dito would be the gross profit, 1,208,215 plus yung interest. Okay? In this case, class, ang interest income natin for 20x1 is 365,786. Okay? Therefore, pag pinagsama natin yung dalawang yan, yan yung total income ni Sheena from this list for the year 20x1. That's 1,000,000. 001. So ito yung answer natin sa number 5. Okay. And number 6, how much is the balance of list receivable as of December 31, 20X2? Okay. So dito class to answer number 6, titingnan na lang natin yung pinakamalapit sa December 31, 20X2, which is ito, January 1, 20X3 sa ating amortization. Table. Okay. If the carrying amount as of January 1, 20X3 is 2,636,481, yan yung carrying amount. At nangyari ang collection January 1, 20X3 then which is 560,000. Kapag we work back natin yan class makuha natin ang carrying amount as of December 31, 20x2. Again, kapag we north back natin 'yan, makukuha natin ang amount ng carrying amount December 31, 20x2. Which is 3,196,481. So, ito 'yung answer natin sa number 6. Carrying amount of the lease receivable as of December 31, 20X2 is 3,196,481. And yon class, no? So, tapos na ang ating problem number two. And that concludes na our tutorial sessions, tutorial videos for sales type lease. Okay? So, dada ko natayo class, no? sa final part ng ating leases, final part ng ating accounting for leases, which is yung next topic natin, sales and leaseback. okay, yung accounting for sale and leaseback transactions.